Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1 konsernan eski si lezar finn tom lor nou, eski nou bizin fer rousel? Kestion anonim, pena rousel kan lezar finn tom lor nou, parski pena plas dan Koran oubien dan hadis otantik ki dir ki kan lezar tom lor nou, nou bizin fer rousel. Kestion swivant, eski lido lor Facebook halal, gagn drwa zwe? Bann oulama, frer an Islam e ser an Islam, ena boukou diskision lor sa kiksoz, lor lakestion de zwe avek dice, avek dat. E ena bann hadis kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes zwe avek nardashir. Se enn zwe dorizinn Pers. E Rasoulullah sallam finn koz konsernan narad, se lamem soz, nardashir. Eski nou gagn drwa servi sa? Dan sa zwe la an limem, haram, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir seli ki zwe avek sa, koumsi li finn pran so lame, li finn plonz dan disan pork. Li haram. Me kestion ki reste, azordi, se kwa nardashir? Se kwa narad? Bann oulama finn diverze lor sa kiksoz. Mazorite bann ki ena konesans azordi, zot finn dir ke tou bann zwe ki ena dice, tou bann zwe ki ena dice, vedir dice, se sa kib ki ena sis faset, ki ena nimero lor la, dat. Alor, tou zwe ki ena dice, li konsidere nardashir, li konsidere narad. Donk, ki li swa serpan, ki li swa lido, tousala, li haram. Ena bann oulama, zot finn al plis ankor. Zot dir ke seli ki finn zwe bann zwe ki resanble nardashir, vedir bann zwe ki ena sif. Mem domino. Ena bann oulama kouma Sheikh Ali Hassan, hafidahullah, li finn mem inklir domino ladan. Savedir tou bann zwe ki ena sif, ki baz lor sans, li form parti dan nardashir. Ena enn trwaziem lopinion, e ena sertin bann manm de Hay'a Kibar al-Ulama ki lor sa lopinion la, e antrot osi parmi ladan, nou ena Doktor Al-Fawzan, ki li lor sa lopinion, ki tou bann zwe li halal. Sof si ena restriksion ki finn mete par Islam. Ki bann restriksion? Se toudabor, sa zwe la, li pe vinn addiction. Li pe vinn enn addiction. Oubien sa zwe la, li pe vinn, vedir, li pe anpes nou fer nou bann devwar obligatwar, nou bann obligasion materyel, ou nou bann obligasion reliziez. Sa zwe la pe fer nou gagn bann move akhlaq. Sa zwe la pe fer nou viv dan haram. Vedir nou pe koumans deal avek bann misie etranze, nou pe koumans rikane, parey kouma online. Oubien sa zwe la pe fer nou koumans, nou bann akhlaq pe sanze. Alor, dan sa bann ka la, oubien nou pe zwe gambling, dan sa ka la ki bann zwe li vinn haram. Si pena sa bann kiksoz la, enn zwe li res touzour halal. Sa se lopinion de enn de bann sheikh dan Kibar al-Ulama e osi Doktor Al-Fawzan. Nou ena enn katriem pwin, e se ke bann dimoun ki finn dir, bann savan azordi, kontanporin ki finn dir, dice li haram, zot pa finn fer diferans ant dice fizik e virtiel. Ki vedir pou zot, ki li swa ou zwe lido fizikman, oubien lor Facebook, lor mobile, lor computer, lamem soz, li haram, li haram. Me personelman, mo pa trouv sa li parey. Enn parti, mo panse mwa ki bann dimoun ki dir bann zwe li halal osi lontan ki pena restriksion. Enn parti, mo panse sa, li ena plis, vedir plis pwa. Me sirtou konsernan lido, se ke virtiel, nou pa kapav pran lalwa ki aplikab pou bann kiksoz fizik, nou met li lor virtiel a 100%. Parski ena bann lalwa ki li aplikab fizikman, li pa aplikab virtielman. Par exanp, si enn dimoun pe trap moushaf dan so lame, jumhour bann oulama, lamazorite bann oulama dir ki bizin wazou. Me bann oulama ki dir bizin wazou kan trap moushaf, zot dir osi ou ouver Koran lor mobile, pa bizin wazou, parski sa li virtiel. Savedir, ou trouve ki ena bann lalwa, li pa aplikab. Alor, dice lor computer, li enn kiksoz ki pa, li pa enn kib sa, li pa enn dice sa. Li pe reprezant enn dice, li pa dice, se zis enn analog, enn digital. Se enn data sa. Se enn desin kan nou trouv li. Li pa dice, savedir, li pa parey. Parey koumsa mem, ena sertin lalwa ki aplikab, ena sertin lalwa ki pa aplikab. Par exanp, si mo trouv enn foto lor internet, enn foto, dizon, enn madam, eski si mo tous li lor lekran, eski mo tous li, savedir mo tous enn madam, oubien mo tous lekran? Alor, lamem soz, savedir, ena bann lalwa ki vreman li parey, ena lalwa li pa parey. Alor, pou mwa, personelman, mo pa trouv ki lido online, li rant dan sa kategori haram, me touzour, lefe ke Mazorite bann savan pe dir ki zwe ek dice li haram, alor fizikman nou bizin pa zwe lido, pa zwe serpan, pa zwe bann zwe ki ena dice ladan. Allahu a'lam, Allah konn plis. Kestion swivant, kestion de nou frer Norman, eski nou gagn drwa kan nou fer wazou, ris delo dan nou nene? Selwi ki fer ris delo dan so nene alor ki li roza e delo la desann dan so lagorz, so roza kase. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam naha anil istinshaq illa an takuna sa'iman. Naha Nabi sallallahu alayhi wa sallam, pe dir baligh fil istinshaq illa an takuna sa'iman. Met delo bien dan narinn, exsepte kan to roza. Savedir ke finn anpese pandan roza met delo dan narinn. Si enn dimoun li met delo dan so narinn, delo la pa'nn koul dan so lagorz, so roza pa kase. Me si li met delo dan so narinn, sa desann, so roza pou kase. Me le risk ki, kan li met delo dan so narinn, delo la pou desann dan so lagorz, li tre, tre for. Ki vedir nou bizin pa fer sa. Kestion swivant, kestion anonim. Enn dimoun, enn madam pe demande, so misie pa'nn res avek li pandan 8 mwa e pa'nn donn li manze, eski so nika kase? Non, nika pa kase tank misie pa donn talak. Me si madam la, li, li pe trouve ki misie la inn rezet li konpletman, li anvi demann so divors, ena bann solision islamik, li bizin get bann instans ki kapav ed li dan sa kiksoz la. Kestion swivant, enn madam, li gagn bann tras, apre ki li gagn segnman. Eski li pe demande kan li bizin aret fer namaz, kan li bizin, vedir aret gard roza, oubien kan li bizin so period koumanse? Li depann. Si enn dimoun, li gagn sa regilierman dan sa fason la, li gagn, vedir kelke tras disan oubien kouler dan lepok so period. Par exanp, si abitie gagn period ant le 1er, le 6, le 7, sa bann zour la, vedir de trwa zour avan, li gagn bann tras. Alor sa, li kontiniel koumsa dan so natir. Alor donk, sa bann tras la konsidere dan so period. Savedir si li gagn 3 zour tras e 5 zour segnman, savedir so period se 8 zour. Me si li gagn sa parfwa, parfwa, ena 2 mwa, 1 mwa, zanvie, li finn gagn de trwa zour tras, apre li gagn segnman. Fevriye, mars, avril, li gagn direkteman segnman. Answit, li regagn de trwa tras. Apre, li regagn segnman. E parfwa, li arete. Dan sa ka la, li bizin vey selman so segnman. Li pa konsider sa tras. Par kont, enn dimoun, li gagn tras kouler roz, maron, sal, andeor lepok so period, li pa konsider period. Kestion swivant, kestion de lapar, kestion anonim ankor, kestion de nou ser Shabniz. Eski kan enn dimoun finn mor, li zwenn so fami? Kan bann ki finn mor. Wi, ena hadith ki raporte par Tirmidhi, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan sa rouh li ariv dan lesiel, alor bann dimoun dan lesiel, bann bon dimoun, zot dir, "Ki sa parfin la, sa zot vinn gete, kisannla finn vini?" Alor zot finn trouv intel, alor zot demann li nouvel dunya, konsernan intel, konsernan intel, konsernan zot fami. Alor wi, ena prev ki bann dimoun, kan zot mor, zot zwenn zot fami ki intikal dan sa lie la. Me eski zot res ansam? Eski zot zwenn, zot kontign asize koze ansam? Allahu a'lam, Allah pa'nn donn nou okenn konesans lor sa kiksoz la. Nou aret kot sa nou'nn arete dan hadith, se ki zot zwenn le moman kot li mont dan lesiel, e plis ki sa nou napa kone. E kestion swivant, eski, kestion de lapar de nou ser Shabniz, eski nou met lakrem ki ena lalkol, eski gagn drwa sa? Lalkol, li haram pou konsome. Lalkol, li pa inpir, lalkol, li pir. Ki vedir, si enn dimoun met parfin, met lakrem ki ena lalkol, e li pa afekte ni so ghusl, ni so wazou, pa enn problem. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan Allah ti fer lalkol haram, bann dimoun ti zet lalkol dan semin Madina, ti vinn koumadir enn larivier. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa ti donn zot lord pou fer wazou, pou fer ghusl oubien pou lav zot lipie. Ki montre nou ki lalkol li pir, ki selman konsomasion ki nou pa gagn drwa, vedir konsome. Kestion swivant, de lapar de nou ser Annie. Li dir ki enn misie, kouma li bizin zer relasion ant so madam avek so ser. Nou bizin kone ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, "Fa a'ti kulla dhi haqqin haqqa." Donn sakenn zot drwa. Se sa lideal. Enn misie, li bizin konn zer relasion so madam, so ser, so mama, ki sakenn ena bann drwa ki Allah finn mete, li bizin pa kokin drwa intel pou donn lot la la. Mo pa donn drwa mo madam par abiz lor drwa mo mama. Mo pa donn drwa mo mama par abiz lor drwa mo madam. Mo pa donn drwa mo ser par abiz lor drwa mo madam. Donk, sakenn bizin dan zot limit, e misie la, li pou responsab, li bizin fer zistis opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivant, si enn dimoun, anonim, si enn dimoun finn mor dan Ramadan, eski li bizin tir fitra? Si enn dimoun finn mor le zour de Eid, li bizin tir fitra. Vedir so fami bizin tir so fitra, parski fitra vinn obligatwar lor enn dimoun le zour de Eid. Malgre ki ena fleksibilite, nou gagn drwa tir fitra de zour avan. Me li vinn obligatwar le zour de Eid. Si enn dimoun finn mor le zour de Eid, so fami bizin tir so fitra. Me si li finn mor lavey Eid, pena, le fitra napa obligatwar lor sa dimoun ki finn mor la. Kestion swivant, kestion, eski si lezar tom lor nou, eski nou bizin fer ghusl? Non. Si lezar tom lor nou, pena ghusl, parski ni dan Koran finn dir sa, ni dan hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa. Kestion swivant, kestion de la par de nou ser Anissa, eski mo misie fors mwa pou travay, mo ena kat zanfan. E nou ena sifizaman larzan pou fer depans a la mezon. Eski mo bizin travay? Enn madam, normalman, li pa sipoze travay. Li sipoze res lakaz. Wa qarna fi buyutikunna. Allah subhanahu wa ta'ala dir bann madam, res lakaz. Parski zot ena responsabilite dan zot lakaz, responsabilite pou okip zot lakaz, pou vey lor zot bann zanfan, pou pran, vedir pou edik zot zanfan. Se sa zot responsabilite. Enn misie napa gagn drwa obliz so madam pou travay. Me enn madam gagn drwa travay par nesesite. Si li trouv li neseser, zot pa pe kapav zwenn de bout, zot anvi fer enn tigit progre anplis, oubien ena bann rezon, vedir, inportan ki li travay, ok. Me si li pena okenn rezon, enn misie li napa gagn drwa fors so misie travay parski li pe dezobeir Allah, parski drwa enn madam se ki li res dan so lakaz. Nou napa gagn drwa kokin drwa enn madam. Kestion swivant de nou ser Rouaida. Alor, li pe demande, eski enn dimoun ki'nn mor, enn fami ki'nn mor, enn paran ki'nn mor, me selman so zanfan pe gard foto, so foto, so video lor so portab, e parfwa li gete. Eski gagn drwa sa? Pa gagn drwa gard foto e video pou souvenir. Nou gagn drwa tir foto, nou gagn drwa filme pou bann rezon tanporer. Mo'nn al vizit enn pei, mo'nn tir foto, mo'nn fer video, tanporer pou mo fami gete, mo'nn avoy li lor Facebook oubien lor, vedir lor so mobile, pou li gete, e answit, apre enn serten moman, nou pou delete li, pena okenn problem. Me si enn dimoun pe gard sa avek sa lintansion ki li pou gard sa kom souvenir toultan, parfwa kan li pans so fami, li get li. Sa, li form parti dan bann restriksion pou lakel finn anpes desine, finn anpes akerir foto. Parski bann dimoun, shirk finn koumanse par sa rezonnman. Shirk finn koumanse kan bann dimoun finn skilpte, finn desinn bann foto pou pans bann dimoun pie. Donk, foto pou souvenir, video pou souvenir, li konpletman haram. Vwala, frer an Islam e ser an Islam, kelke kestion pou sa premie sesion la, e pou sa sesion la. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.